अहमद मनपुर मिरर मैं ताराम नौसरी चैनल सेमजरब वीडियो से कुंथोजम तंफा लाइरेंबी वीडियो सेमजगे तौजबनी वीडियो से लाइरिक थेंजे वीडियो सेमजबनी मरमसिना वारी असोब अरानब अवाटप अहेंब यावरगदी मैम नापीगनी हाइदुना हाइजरी लोनना ममांग दयाना समझखिबा अखोगी सिंगु माइचौ सिंगी वीडियो समझबदा वीडियो अनिदि समझखरबने अदो मतुंग ताबसे सिगी मतुंगदा वीडियो से थागनबो होनजगे अदो अहामदा ngasi aina lokhutseribsina konthojam narimigini haidi video se machau singi mathang mathang sum simjala sum monda sum yening tabsu yawbu yai khalaga atopo ina khogi सिगी मतंगदमो सेमजगे तौजबनी मयाम यान तौके तौजबनी मयाम मदुगदमत वारौबिरोय हाइना हाइजरी अदुगा वीडियो असि नुक्सिबिदुना मिंग ताबिरिबो खुदिमकपु चैनल असिना तराम ओक्सरी अदुगा चैनल असिन नुक्सिबिदुना सब्सक्राइब तौबियो सो हाइजरी सब्सक्राइब तौरगा बेल बटन आइकन अमु लैरिबिसे मसिजु क्लिक तौबियो हाइदुना हाइजरी वीडियो असि मिंग तामिनासि अदुमी मतम ममदा चिंगु नुंगथौ सलाइ लेना अवांग कौब्रु चिंगदोन पोक्ता कोइमोम लाइरेंबी मयाम गलोइना दुना पुंसी नुंगसांगना पालकपसिदा मपारी ममोम अमत्ता सालक्त्रबदा चिंगु सलाइ लेना ताइबुंग मपुक लांगोंदा पोकपी चनु निंगोल अमतंग तालोय ओइगे पारी फंगुरा येंगे असि खंदुना कनागी ममोमबु तालोय ओइसिगे असुमना खलकपा मतमदा चिंगुगी मपोकता पोकलंबा हौरोकचम अरेंबा चाक्रम लंगमाई थिंगबुंग लाकपा अमदी कोंजेंगबम कोंथौ लाकपा अहुम असिगी ममोम लेब्रा येंगे खनखी अदुगा हौरोक अरेंबा चकपा लंगमाई थिंगबुंग लाकपा अमदी कोंजेंग कोंथौ लाकपा अहुम असिना मपारी पिनबियु ममोम फुइहलबियु हाइदना मालेम ताइबुंग मपु सिदबबु चेना थमोय कोंदा पुनसिंदुना अहिंग नुंथिल तुम्बा हिप्पा चंगदरन निंगजेखी मदुदा मपु महाना पेलदुना मपु महाना लैमरेल सिदबि येंगदुना हाइरई इसानो इबेमा लैमरेल सिदबि नंगबु उदबरा कोयुमा पुक लांगोंदा पोखिबा हरोकचम सगैदा कोंजेंगबम सगैदा चक्रम सगैदा लावन ख्रबा चिंगु अहुमना मपारी ममोंगिदमक चिंगु अइबु लाइनिंग परि चेलेबासे लैमरेल लंगबु उदबरा मखोय अहुम असिगी मनुंगदा हौरोक अरेमना चिंगु अइबु निंगबु हेली मरमसिना ताइबंग पोकपी लैमलेन नहाकना इमोमासि थेम नौदना हौरोक अरेमबगी ममोम ओइना लांगहलुरो असि हाइदुना मयाथंग अहकपा पिरकलमी नमु ताइबंग पोकपी लैमलेन सिदविना ममोम लांगलेन तुबी चिंगलाई लैमबु नाउथेमनरे इमागी इमोम तुबी चिंगलाई लैमा ओ नपल पंथौगी मयाथंगनिदो इमोम नंगबु ngasi कौबो नोंदगी ताइबंग मालेमदा कुमदना हौरोक अरेमबगी ममोम ओइना पोकलुरो ताइबंग मपुक ओइना इमोमना लैसाबी कांगदोंग फरकलगा इमाना चिंगु नोंथौरेल अथोइबा कोयम सलाइलेन नमाल इबुंगोदा थाजबिगी चिंगु लाइरुपता अमुक हन्ना तिलहनगे असुमना ममोम तुबी चिंगलाई लैमदा ताकपीरबदा तुबी चिंगलाई लैमदो पलेम पंथौ अनेगी मयाथंग हिक्तोकपा ngamdre तंगलों लैना थेंगलबा अहिंगदा सजिंगना खोंगुम लकपुगुम थाबाना खोंहाइरपुगुम तुबी चिंगलाई लैमा मदोम लांगोलकले हौरोक कोंथौ अरेमबगी मुनु तालोय हुइमु लैमगी पिबुकनुंगदा नवा मितम लाखरे हैरांग हैजिंग पानखरे कोंथौ हौरोक अरेमबा हुइमु लैमा अनिदि पारी फंगलगनी ममोम फुइरगनी खनबदा नुंगाइबगी ngमखै लैखिद्रे नोमदी खोयम लाइगा नमु ताइबंग मीगा पुन्ना लालुप कारमी मतमदुदा हौरोक कोंथौ अरेमबना मपारी नत्रगा ममोम फंगलगनी हाइबगी वखंदा ताइबंग पाथौ सिंग अमदी खोयम लेंगमानबा मरुप सिंगी ममांगदा मसानो हुइमु लैमदो हैरांग हैजिंग पालकले तौजिंग मितमले पारी नत्रगा इमोम फंगलगनी हाइदुना वारी सादोरकले मतमसिदा चिंगु सलाइलेन अवांग युरेन पाखंग बना हराव यक्का तमदुना हौरोक कोंथौ अरेमबदा येंगदुना हाइजरकले पंथौ गे यवा ताबदा पाइ मखैना नुंगाइजरेदो हंदक पलेम हुइमु लैमगी पिबुंगी नवासे हयेंग ताइबंग फावरलगा नुपा ओइरगा पाथौ मरुप सानजगे नुपी ओइरगा चिंगु अइगे तालोय ओइजगे पंथौना थौजाल बियु हाइजरकले चिंगु सलाइलेलगी यवा असिदा हौरोक अरेमबा थमोइनुंगददी यानिंगदे खोयम लेंगमानबा अमदि ताइबंग पाथौ मरुप सिंगी ममांगदा खोया खिये असुमना लालुप काबा लोरेदुना मागी मरंग याइदा हन्नखरे हौरोक कोंथौ अरेमबदी वाखलगी पोलुमना नमदपो यांगदौ लंबी चटप फाव उखिद्रे असुम लेप्तना लाकपना मोंगबा मरंग या यरोकले मतमसिदा मुनु तालोय हुइमु लैमना मसाबी चेंगलौ माइथोंग उबदा हंजरई
Isabi ibungo ngasi korau numita khoyum lalup karubudi khoyum kanana taibungle manaba kanana isabi lakcha khudum chankhiba yawbugi nanaw laibak chawbi engonda tambiu hangjarakle kontho arembana thokiba thodok pumba tamduna tahankhi masabi yawa tabada huimu laima ibema awa saruk oikhi mataw asumna nongmonom hawkhibana loidam thaja kya hawkhiduna thaja tara mapung pharaduna huimu laima wangol sangumle mamom langlel ama fangjare mamom langlengi koloi mamingbu haurok konthok tampha wangamloi laisang safawi haina mingthol biduna tarungni ikhau ipal thakhi tampha wangamloi laisang safawi chingmu laigi sayol oikhibana khanghaude nongmonomi asum charokpana laikai khambi mairoba yalang kengoi hekpa ngamjarakle tampha chingmu laigi macha oibana kuchuda komenda chawongda sadada sakta chuda tampha magi masada awatpa amata yaudi konthokchan tampha magi koloi maming tadaba yawnaraktri khangdaba khanglakle udaba urakle ngangthorokpa wangang sangangna lubani tokthorokpa thawangna lubani awubu khudimangna sonadaba yaudi pamnadaba yaudi kaire likaigi mache manem singna mamau iningi asumna tamphana laijaba asibu uraga palem pathau anina kayagi matik harauji palem pathau ani ge naitom poksabi thajigumbi mahakpu nahan nong chingu lalup kabada hainakhiba wafambu chingu nongthok salailena ningsinglakle nongmadi chingu nongthok salailena haurok konthau aremba huimu laima ani ge mongba marang yaida yangdau khongdarakle konthau aremba huimu laima ani di chingu magi chinglo ubda mihul chelgum chinga khare chingu salailena haurok konthau aremba huimu laima ani ge mafamda hangjarakle tabiu palem panthau animak nahan nong singu lalup kabada hainakhiba wafambu ningsingbiribra hainakhiba yawa matungina palem panthau anina thaujal biduna namom langlen tamphabu irang yaida thajabibu matam yorokle irang yaida pujakhage palem panthau anina chingu aigi ikutta sinabiro haijarakle chingu salailen sidabigi mapaw tabada palem panthau oiba anidi hoi mai pakhumdana tala pamel utup tabagum tumina wanthaduna leikhre wangle mekup khara wantharuraba matungda wakhalgi langla langjil phanglaboi aphing aphai oina pakhumjari chingu nung thorela thoiba ngasi chingu na asumna lengbirakini khangdabana imomgi pai manunggi wakhal khangja hongdre khoyumna chanbiduna ngasi dagi loidam thaja taret hek subada khoyumna famda imombu kharai thakta laihapa lairong laida katpugum katsagi asi haiduna haijarakle hauruk konthau arimbagi yawa tabda chingu nung thok salailena ngamkhai leitana haraujikhi palem panthau anina takpiba yawabu chingu aina harauna yajare napare amuk irang yaida hanjarege hairamlaga ngthorel hankhre asumna salailena hankraba matungda hauro konthau arembana maki mamomda asumna hairei ipagi imom tampha ipana nongbotasu imom nangi koloi phana kaudido ngasi kaubo numit asida isagi koloi minglenbu ipana pena kaujike ko imom palem panthau oiba singna mapari mamonggi damak yaifana basinba sina palem panthaugi mathau dangni do imom ipani imom nangi damak hayeng tunglam chatta yafanavgi damakta chingu nongthok salailenda kharai thakta laihapagum lairong laida katpagum thajakredo ngasidige loidam thaja tare hek suba numitta chingu magi marang yaida wangoi ruragedabani panthaugi yawa tabada mamom tamphana pakhumjari ha panthau apokpa namom aihakpu chingu salailenda thajabiganu chingu mahakti matik maya yamna chawi hai mana lising pali mamit lising pali hainei chingu mahakna udaba khangdaba tadaba yaudi hai taibang minamba mita khamda chawba aikhoina chingu magi mafamda karamna wangoiru gadage namom laijaba ngamjaroine mamongi wasitabada hauro kontho aremba thamoi sokna nongai khiramde asumna nongmo haukhiduna loidam thaja taret surakle nongmudi chingu salailen haina kiba wagi matungina hauro kontho arembage marang yaida thungnare chingu mana haurok arembada yengduna haijari panthau ngasidi namom tampha pujakrage namombo sinabiro hairakle hauro kontho arembado haina kiba wagi matungina yaningda langlen tampha wangamloi laisang safabi yengduna haijari ipagi imom tampha ipana langlen nangbu chingu magi mapamda kharai thakta laihapa lairong laida katpagum katokhrabani imom ngasidigi hawraduna imom nangbu chingu magi mapamda wangoi ruro hairakle panthaugi yawa tabada tampha wangam loi safabi milugi napom animaktigi tarang laija ihaurak chingjum laija iput thokpagum laija ihauna hairei ha panthau apokpa namoma chingu magi mapamda thajabiganu haijababu
ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯌꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯅꯤꯖꯈꯤꯒꯦ ꯆꯤꯡꯎꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯎ ꯃꯔꯪꯌꯥꯏꯗ ꯋꯥꯡꯒꯣꯏꯖꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯦ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯤꯡꯎ ꯁꯂꯥꯏꯂꯦꯟꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯝꯐꯥ ꯆꯤꯡꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯆꯤꯡꯎ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯆꯤꯡꯎ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯆꯤꯡꯎꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯀꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯏꯄꯥꯝ ꯍꯧꯔꯣꯛꯆꯝ ꯏꯗꯨ ꯀꯣꯟꯊꯧꯖꯝꯕꯨ ꯁꯥꯕꯜ ꯂꯝꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯁꯋꯥꯠ ꯇꯥꯜꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯃꯪ ꯌꯥꯏꯊꯣꯡ ꯀꯨꯝꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯦ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯤꯡꯎ ꯁꯂꯥꯏꯂꯦꯟ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯨꯡꯖꯔꯣ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯋꯥꯉꯝꯂꯣꯏ ꯁꯥꯐꯕꯤꯅ ꯆꯤꯡꯎꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯄꯟꯗꯣꯝ ꯂꯣꯝꯕꯤꯈꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯅꯣꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏꯂꯦꯟꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯄꯟꯗꯣꯝ ꯂꯣꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯔꯣ ꯇꯝꯐꯥ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯄꯟꯗꯣꯝ ꯂꯣꯝꯂꯒꯦ ꯆꯤꯡꯎ ꯁꯂꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯂꯤꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯍꯧꯔꯣꯛ ꯀꯣꯟꯊꯧꯖꯝ ꯁꯥꯒꯩꯕꯨ ꯁꯥꯕꯜ ꯂꯝꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯣꯏ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯣꯏ ꯆꯤꯡꯎ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯟꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯄꯟꯗꯣꯝ ꯂꯣꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯋꯥꯡ ꯌꯨꯔꯦꯜ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯋꯥꯉꯝꯂꯣꯏ ꯁꯥꯐꯕꯤ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯋꯥ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯣꯛ ꯀꯣꯟꯊꯧ ꯑꯔꯦꯝꯕꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯃꯣꯝ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯈꯔꯥꯏꯊꯛꯇ ꯂꯩꯍꯥꯞꯄ ꯂꯩꯔꯣꯡ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯄꯒꯨꯝ ꯑꯊꯦꯜ ꯄꯣꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯠꯆꯈꯤ ꯆꯤꯡꯎ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯂꯥꯏꯂꯦꯟꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯂꯥꯏꯂꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃ ꯂꯤꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃꯂꯦꯟ ꯐꯝꯊꯣꯟ ꯀꯥꯍꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯆꯤꯡꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯊꯧꯒꯜ ꯐꯪꯖꯕꯁꯤ ꯆꯤꯡꯎꯒꯤ ꯂꯤꯔꯧ ꯈꯪꯅꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯪꯅꯕ ꯆꯤꯡꯎꯒꯨꯝ ꯏꯃꯤꯠ 1,000,000 ꯏꯅꯥ 1,000,000 ꯄꯥꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥꯡ ꯌꯨꯔꯦꯜ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯏꯁꯥꯅꯣꯛ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯈꯣꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯗꯤ ꯐꯪꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯂꯥꯏꯂꯦꯟꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯄꯥꯝ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯣꯝ ꯁꯥꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯎ ꯁꯂꯥꯏꯂꯦꯟ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯃꯃꯣꯝ ꯐꯨꯏꯅꯅꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩ ꯆꯠꯆꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯁꯥꯋꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯤꯞꯄ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯆꯪꯗꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩ ꯆꯠꯂꯛꯂꯦ ꯁꯂꯥꯏꯂꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯕꯤꯔꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯅꯪꯅ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯍꯜꯕ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯎ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯨꯔꯣ ꯃꯄꯨ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯊꯪ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯕꯨ ꯃꯃꯣꯝ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯗꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯟꯗꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯈꯣꯏꯖꯤꯂꯛꯇ ꯃꯤꯍꯨꯟꯇꯝ ꯃꯤꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯊꯥꯖ 10 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯐꯪꯗꯕ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ ꯄꯥꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯂꯥꯏꯂꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯐꯪꯖꯕ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯊꯥꯕꯨꯡ 3 ꯁꯨꯔꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥꯝ ꯈꯣꯡꯗꯥꯍꯜꯂꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯈꯣꯡꯒꯨꯝꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯍꯧꯔꯣꯛ ꯀꯣꯟꯊꯧ ꯑꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯕꯜ ꯂꯝꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯥ ꯐꯥꯒꯦ ꯀꯨꯝꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥꯗꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝꯒ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯧꯔꯣꯛ ꯀꯣꯟꯊꯧꯖꯝ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯏꯗꯨ ꯏꯄꯥꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯗꯥꯂꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯔꯣꯛꯆꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯀꯣꯟꯊꯧꯖꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯋꯨꯜ ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯄꯨꯡꯃꯌꯣꯟꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯁꯗꯥꯜꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯣꯏ ꯑꯋꯨꯜ ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯧꯔꯩ ꯑꯋꯥꯡꯄꯥꯡꯅ ꯁꯥꯊꯧꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯔꯧ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯥ ꯍꯔꯝꯄꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯔꯛꯄꯗꯁꯨ ꯌꯥꯔꯧ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗꯦ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗ ꯁꯥꯊꯧꯕꯗꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯑꯋꯥꯡꯄꯥꯡꯅ ꯁꯥꯊꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕꯤꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯁꯂꯥꯏꯂꯦꯜꯒ ꯌꯦꯡꯊꯤꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯖꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯈꯦꯛꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯥꯎꯔꯣꯛ ꯀꯣꯟꯊꯧꯖꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯔꯣꯏ ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏ ꯊꯧꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯆꯤꯡꯎꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯅꯔꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯔꯣꯛ ꯀꯣꯟꯊꯧꯖꯝ ꯁꯥꯒꯩꯅ ꯊꯧꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯋꯥꯡ ꯌꯣꯔꯦꯜ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯋꯨꯜ ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯡꯖꯂꯤꯜꯒꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯨꯏꯗꯨ ꯁꯤꯔꯦ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯊꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯦ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯜꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯗꯥꯜꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯅꯦ
yarau sanaga phangdabani mahi mahi wanaraduna mongbu madan yai yaunaba kanarakli numidang yarakladuna numidang tara chaba loiraduna harok arembagi munu taloi santhong himu leimana magi tawbo hui adu tara pijegi haiduna kaurakli awul tawbo hui mahakti kaubo taraktrabada Naikai Pambalana amuk kaubudasu laktre awul tawbo hui na laktrabada masabi harok kontho arembada hanglakle isabi harok arembana isano bema tawbo mana halaktriba asinadi kauba tadriba sinadi yarau sadan phamda lairamba tare hayeng inunga laga tawbo magi khongul liruba haibuduni hairaklabada masano himu leimana kariwa none isabiyo tawbo mahakti naimu taibang mi dagisu hena singba huini taibang miron ngangnaba yadabagi wa khaktani tawbo mana pari imom sakna thamjaribani ahing aduma lele inung sora hek nganbaga tawbo hi gi khongul lirakle tawbo hi mana yarau sajina tholokpham mafam aduda sina lairambadu thengnaruri haro konthojam aremana masano awul tawbo huina sina phanglabada namdam adugi koloi maming ama tholami tawbo huina siduna lairami haiduna lamlen tongmang huisi pat tawrei palel kol haina khangna horasanu hayeng taibang charol churol haktak phawba haiduna hairami asumna landam adugi maming tholamnaga asibu huidu mayam changduna purakle madu konthojam jaroklabada Santong himu leimana magi awul tawbo huibu mathanungda kolaga mapari mamom kainabagum mathanglen chenabagum ingagi nonglel khongbagum kablakle asumna wanglen khara kapluraga masabi kontho arembada yengduna haijrei nanawgi awul tawbo huise pari imom sakna thamjabani haurok kontho nadu machin manaw khwai changduna khambi maina wangambiyo asi haiduna haijarakle Santong himu leimigi maning thungnaba kontho arembagi machil manaw punamangna namu taibang migum Thangpham lamyai kaiga sem pamel ujau khaina asi santup sana maikei chithek mari kongyang wabu yung thakta angoba thakal khal taret salfang yaina lamthok thogol isai sakna miram poloibagum poloirakle Santong hoimu leimadi awul tawbo hibu kaudana tengthana wai kaplakle tawbo nangdi taibung mirol khangbane asi haiduna sabal yangbi thakta tinthokna yangdau chongbagum lemlai ngana kambi thakta kambi maisa khangbagum kaplakle aduga sabal lamyaida kambi maitha wangam libagi kambi maikhu aduna korau nungdol pangna paikhat kheduna amangbo nongom korau sinba thungna maikhu na sinba thungkhre matam masida haro kontho arembagi mamom langlel tampha wangam loi laisang safabina ningthau torelda chinghi sambal lang uti samkhong senglubagi karakpada tampha pokpi palem mamana kapalawbudu tampana tarakle tampha khoning modol laina kang khobak laikhalsa mana thangatuna tarakle tampha pai manungda mawol khalakli apaw konthojam madu harauk samsage gi mapal kana amang singum labano madu kana kainarabano sabal yangbi thakta khambi mai thariba asina karigino kabliba asina napi khonjel oina taida asumna wangleng haktang tababu poidai lamdam naga tambane thamoi tanik pagaloinana madu kanagi makeup kholno haibasi khangkhidre tampha paima pungning chingnana chingu salailen ge manak yaunaba yangdo khongthang kanna lakle masabi salailen ge manak ta changchilaktuna mapaw hangjere isabi bungo nahan nong chingu taloi singda chalamdaida ipam haroksam idu konthokjambu thangpham maikhu khuhalloi sabal lamthok hanbiroi amangi tharai kumhalloi makeup mira khoi tahalloi takpi khibabu kawbirabra ipam haroksam idu konthokjamda thangpham maikhu khuraba makeup mira khol tariba karigino idu kana sibano ipal kana laitabano palem kana nongum labano nasano tampha engonda takpiu haijarakle masano tampha wangam loi safabagi pungning nungsiwabu taraga chingu salailena masano tampha gi pungning de chingnariba punamak koknaba thoke bathaudo punamak libuduna tahanki isano tampha lairembi pai manungda chingnaganu napam haroksam nadu konthokjam napal kana nongdamde palem kana sabal lamthokte nadu kana su amang sigumde asumna thoke bathaudo punamak wari punamak libiduna tahanki asumna thoke bathaudo pumba lirabasu tampha gi pungning na thajade makata na hangjari thajade tawbo huibu khambi mai tharamgani haibase isabi nakta sahi kumja kaya lerakpase noma koro amatu ipam khongum halbide pari ama phangjarabasi phawba chinguno thawjal biduna kasi koro asidadi ipam khongum halbiu chingu sana yathang pinabiu haiduna makhong konduna haijarakle masanok tampage wahi tabada chingu salaren paima wakal tawrakle isanok tampana hairigo wafam asi chummise namu taibangi mapok oikhibana
चिमु अहांना खंगलिबा असिगुम खंगलोय सानौ तंफागे मनिंग थुंगनबा मपांग खुंगुम हल्लगना खोयुम लेंगमानबा सिंगना नोकनबा सानौ तंफाबु निंगबा थुंगद्रगना खोयुम आइबु वारौखिनी असुमना खनबा याब खल्लबा मतुंगदा मसानौ तंफादा येंगदुना असुमना हाइरई इसानौ इबेमा तंफा आइना हाइबसे सानौ नंगना थाजद्रबनिना फरे चचरुरो सनागी कैराक थाबिरगे सानौ नंगोंदा नसाबि आइना वामेन गदबदी नपारी थनमु नदु हरुक्षम नापल कोंथोगजमना तारा चाखिसी हौदंग अथुंबा यांगलै अयाक पथक्किसी हाइरगा तारा चारकपा यादेदो हौदंग अथुंबा थलकपा यादेदो वांगलेन पुंजा अमदगी हेलकनो नसाबि अहांना हाइरिबासी लम हेंदुना चाकमांग जुमांग थक चारुरबदी नसाबि आइना लना थोंग थिंगबदा सानौ नंगना वारौगनु असी हाइरदुना सनागी कैराक थाबिदुना मसानौ तंफाबु मपाम खुंगुम हलखरे तंफा मपारी नवा अपिसक थलमलगा हाउरो कोंथोगज मपाम नमदम यौनबा सनागी कैराक मथक्ता कुमलकपना वांगले मेकुप खरगे मनुंगदा मपाम कोंथोगजम यौरकले तंफाना खराई थोंगांदा लेप्तुना पले ममाबु कौजरकले ममोम लांगलेन तंफागे खोंजल ताबदा पले ममा हुइमु लेमदो खराई थोंगाल तमना चेंथोरक्तुना ममोमबु खुलाम तोयन कौदना मथानुंगदा चेजेट कोनसनबिरगा कपलकले इमागे तंफा हा लांगलेन नंगबु इमान इमोंगे चिंगलो उरक्तबसे सही कुमजा कया यामलकले इमोम ngasi korong numita imom nangna napal panthoginakta lakpubu chimu salailena chalu tharakpara kari hairu lakpano pale moibi engonda yawa phigai sengna tamugaba imom asi haiduna hangbirakle pale mamagi yawa taraga mamom tafana pakhumjari ha pale ma pokphi namom aina ngasi lakpadi imali bungona kari hairu lakpana tiye ngasi ayuk angan bata ipal lamjai kada khambi maikhu khubabu idukana laitabigi ipal panthokana amang sigumbagi khambi maikhu khubono kari ge mikap mirau khona hangjege lakpani asi haidun hanglakle momom tapage wahang tawda pale mamana asengba haiduna tahalle palem image awal tawbo hoini haibasi khanglabda tamphana achumbani imal ibungo singu mana takfike wafam singdo soidre haibasi khanglabda palem mama yengduna haijarakle palem apokpi panthokana idukana kainedrabdi namom amuk hanjarage laihobiro asi hairamlaga tampha chingu nongthok lambida khongpham ahum mari thangba horakle tampha pukpi palem mama huimu leimadi mamom na satkhiba maike yenglaga mamom bu khamlakle image langlen ha tampha ima bu kari oire sigini imom nangna sahi kumja kaya laktrabada ngasi korong no mutang laklaga image tara chak chakhom amatang chaminadana hangani haibase ima bu karam lehau haibano nadu haro konthokjamgi nachil nanaw singa unakho haudang athamba thakminakho tara chaminadana chinkoi paminakho ni imom image tampha halakho asi haiduna khambada tampha makhong thangduna chatpa ngamkhidre tampha chalambadagi chapleptuna paima ukhal tawrakle aibu pari nawa apisak lehori kho adugi sumathakta imal salailen su tara charaknu haudang thalaknu takpirei palem iman hairibi sisu chumdaba natti matam koina unadrabi palengri yathangbu insira tampha paima wakal thokidre thaudu nungani ge marakta ha oikhre tampha chingu salailen bu kijabana mapari khomlang lamlam nagani khaladuna apokpi pale mama yengduna chingoi mapau minjarakle ha palem apokpi namom aibu khambiragano pari nawa apisak loidam thabum ahumda ngairi basu hondoklamdi adugi sumathakta imal salailena tara chakmang charakanu haudang yumang thaklakanu takpirei ha palem apokpi namom bu khambiragano haijakle tamphana santhong himu laima kaubido mamom bu yengduna amuksu haijari image langlen ibema ha langlen nangbu wakal mun khallo isana napare nungsibugom iman imom nangbu nungsiranguni haiba khangdabrani langlen kairoi lekai gi nasena mom singi chenglo sing masak ururaga imagi thamoi se lamjau kholgi mairi na chakpugom chaklido ngasi imom nangna imagi khambi maisasi amuktati muthalam khone imom handamaki mapok asimadi ima isa amuk hanna unagani haiba thajadre ha langlen changlakho lakho laune asi haiduna khambada mamom langlen tampha kaubido mapari nawa lehori haiba kauthokre apokpi pale mamage maina helaktuna sangsilakle mongba marang yaida pathong magi sangai ningol ka da sanglakpada nahan nong tampha mana thamjaramba mafi morol lik khuji punamak amat kaidana lerambadu amuk nauna thenglerure madu urubudagidi tampha gi thamoi nauba helakle
matam asida tampa amagi ayukki nungthilgi numidangi tinajaba khoinau mataro kya amasu konthokjam machil manau kya su tampa la itabada chelaktuna unarare khoinau mataro singna ita ibema laibak phavi ita nahakti khoyumgi taloi singda chalkhibana napam singumgani nadu nopa sing unagani khandraboy ngasidi ikang khangaudana khoinau nana lakpudi nungaire to ko ita ga tara chamina daba sahi kumja yamlakle ngasidi chamina gani haudang thamina duna nungaina puthamina kisi hairakle khoinau mata singna asumma mama nabi sing aduga irang lang lerabada tamphana khoinau mataroi machil manau punamakta asumna haiki khoinau itaroi sing haro kontho ichal isi punamak tampha aibu warobiginu tara chararoi puju wayu thakleroye jengo solailel mahakti khoyum punamakti ge athoiba laini khoyum minok chawba singna nona khiniye matam masida tampha pokpi pale mama santong himbu leima imagi imom chingnaganu khoinau nataro singa tara chamino haudang athumba thakmino khoyum kana khangloye tamphana hairak lami pale mapokpi chingu madi mamit lising pan bani mana lising pan bani udaba khangdaba tadaba leitabani palem namom aina nahal nong haijakhibadai namom bu chingu magi maphamda thajabiganu haijababu palem panthau anina namom ge yafanabni haibikhibadai palem mama huimu leimana imagi langlen chingnanu haro konthokjam nadu nabung nokpa singbu phijang taret khalhangani laron taret thahangani thonglen taret thinghalagani asi haiduna haro konthokjam sagegi mabung mokpa punumakpu sem sahankhre asumna phijang taret khalle laron taret thakre khoinauna taro singna thonglen taret thingkhre larol taret ke mathakta khoinau mataro singna mata tamphabu phamankhre khoinau mata sing yura paire mabung mapwa singna pukyu wayu haire khoinau mata singna mata tampha wangamloi lesang safavida lansinkhre tampha kobi ibema yura lausi kadaino lauroi sikadaino nungani ge marakta chamlau hagum oikhre neha wakhal tawraga haijari khoinau itaroi idu ibung pa punamak thakpiro chabiro nakhoi punamak chara thaklaga tampha aina chabagum thakpagum penjarage tampha aidi chararoi thaklaroi warobiganu haiduna hanna haijarakle matamsida santong himmu leima pale mamana chungthoruktuna mamum tampha da hairei image langlen tampha hauro konthokjam nadu nabung nokpa singbu yura helu thau chaw isana pamjaramba ngaram taret charam taret ima hapke nabuk thana chaw thau haiduna ngaram taret thongba charam taret thongba puthorktuna tamphage chaluk masida hapkhre khoinau mata singi chakri ne pale mamagi yathang ne punamak chaw thau haibasiga tampha khangba ngamdaduna makut tingthoktuna yura laukhre khoinau mataro singa thakminarge haiduna machimban yongnaba thangalakpa matamda ngasai makhai kari tawrebege haiduna yenglamba chingu salailen chidabana tamphana chakmang yumang thakhiba tarabadi chingu gi lairam nenda tinba yararoi haiduna chingu salailengi chanagi tilangbu tamphagi chakluk masida sitharakle aduga khonjel thokna laurakle isanok tampha chingu aigi yathangbu hiktoklabani ngasi kauba nonglendagi salailen aina lana thong thinglabani ko napam khongda jaro nadu khungum jaro asi haiduna lauramlaga chanagi kairak adu chingkhatkhre kothok chanu tampha kobi mahakti chakluk masida chanagi tilang sitharakpane chingu magi kholaune thokdok asi uba tabada phampham phuk hogalaktuna thonglon taret haidoktana chenthorakle chanagi kairak thafam tamduna chelakpada sanagi kairak leramdarbada korong nongda unkhalaktina chingu salailenda haijakre chingu ibungo ha khoyum lining tho nanai oibe hangna namu taibung mapokte pokhibana tungda asi tholakani khangludabani chingu nangi naphamda langjirure pari ichaga kaina hanbigunu asi haiduna khulam toine kokjababu tabi khidre gari pambai laitrabada tampha saban yangbi thakta tingthoktuna yangdau chongbogum lemlai ngana kambi thakta khambi maisa khangbogum chung lauduna kaplakle tampha matau ubada koinong mata singa pale mamaga loinatana tholoktuna tampha ge pongning phabirakle image langlel ibema chingu chalalel mahangna imomgil anathong thingduna changhandrabasu warunu isagi tama ekhoi khwai leiri isagi kari watkani panthong napa leiri haro konthokjam pumbagi nabung nopa chingpak ama leiri do koinong na taroi punamaksu imomgi tung ilakli law sanglasi panthongna saba sangainung imomgi ningol kada chaningbata cha thangingbata thaktuna nungaina dum laithu asi haiduna paimu pungning phathabirakle paleng yawa tabda tampha khambi mai mutpadi hairuganu palem apokpi
namomna hanna haijababu palena yakhidabadagi asi thokriba nattabarane chingu madi udaba khangdaba tadaba laitabani chingu mana khangkhraga pari chenagani imal chenagani haijabada palem yabiram lagadi asi thoklam loidabani haujikti pari chenare imal chenare do pari nawa apisak loidam thabam ahum da ngairiba mahangna paleng khumlang lamlaklaba matamda lekai kanai khumlang thakpuna pari mabu aram khorangba kokhallamgadagi palem ima namom aihangna pari nauna kainaba imal kainariba asigi maisak ase palen ubi khidraboy namomna pari kainaba imal chenabagom namomga palem panthauga ngasi kauba nongdagi kainarasi senarasi namom aihakti panthaugi sabal yangbi thaksida asum lengdana leijarage chingu mana thaujal bidrba makhai chingu mana lauksin biraba matamda korong nongda kajakhige aduga hauro konthojam idu ipwacha ibungsa inamma punamak tabiyu tampha aina pari isa kainariba thanglen chenariba asi awaba phangbidaba midi tampha aina pari nauna kainabugum thanglen nauna kainabugum na pari nauna senawo na thanglen nauna kainawo masi hayeng taibang charol churol mathak phawba aduga tampha aigi awa maisak asibu khangbi ubiba idu ibung ipwa iche ichal ima iben indol ikhura itol ipa ipal singdi napari nauna kainaganu thanglen nauna setnaganu asi hairaduna akalba wahina misairakle tamphabu pokpa panthauna yararoi khangladuna inung hek nganbaga haurok konthokjam sagai changduna mayum ama sabire tampha pari kaina maina ngauduna tara chakchagani thakkani khangkhidre nongma nongmagi pambida satpa lairangna korou nongma laisat tamlamlaga laiman chantharakpugum saruk palangdamak ngasilakle kapna lenjarakpana loidam thasi kaya hokre tamphagi awabasi taibang kanana khangbi ubidrabasu simu salailen bu pokpi palemama laimalel langa tombi kobina ubiraboy mamok tamphagi manakta thunglare mamok tampha yengduna thembirere imo ibema tampha wangamloi laisang saphabi napari nawa apisak harau minok yakatam mama lesing nawok nakondana lehowi pari salailensu aduk matam khara saujabane kapkanu imo sidi thamoi malningai ni ini imo laiminasi asi haiduna nokthembire manem langa tombige wahi tajaba phangjarabada tampha kowi ibema mapari gidamak wajaba khara makhaidi chingnajaba koksare mani mamau ani wari watai sanajare adugi tungda laimare langan tombina haru konthau mapada yengduna hairei haru konthau angamba namom tamphade singu laimalenda tillabani nakhoiga chaktin phidinaba yararoi haru konthau jam nakhoina namom gidamak loimom seng asengba chamlo yansang mathel taujing haiseng singel leiseng anoba chari ahanba likkon chapu uya lapot singpot puruktuna imok tamphada kacharo law namom tamphadi singu lai oirabane imok mabo laimale langa tombi aina ngasidagi kolabane ngasidagi yairek mithana iduna khambi mairingba chathoklo takpirakle laimale langa tombina haibat matungina haru konthokjam sagaina punamak langlaga awul pot awong awul tambikhi matawasum tawna konthokjam sagegi chanu ningol thaja yonjarakpa matamda tampha lairembigi awul pot hana tamlaga kona thaja yonjaribi adugi awul pot tami masi hojik hojamak chanari karigumba tampha lairembigi damak tambi haudrabadi macha kainai mapuroiba kainai haina puyana takpirami tampha lairembina hojik lairiba mafam adumaktada thokkhibani haina puyadasu ibirami video asebu ming tabireba khudimakpu channel asina thagatpa phungdukchari hairiba ima tampha lairembigi wari asi larik amadagi thengnajabadagi mayamda share tawjabani wari asida asoiba aramba thengnabiba yarogadi mayamna ngakpigini haidunasu haijari channel asi nungsibiduna subscribe tobiyu asugumba video kayama channel asina mayangidamukta sem saduna laijari maramasina viewer khudimangna subscribe tobu kawbiganu subscribe tawraga bell button icon adumasu click tawbusu kawbiganu anawba video thagalakpa matamda adumda notification fangnabgi damaktani haijari video asi ming tabibi damakta haininga leitana thagat phungduksari kangleipa imana yaifare